Chwng tabok Mumbai ni Tripura go phai tongo, hwnkhe chwng je e-pass, e-pass bo chini bumung list phailiya wngwi e-pass maya wng tongmago. Sir Mebar Kumar chwngno help khaigwi e-pass rw ha, boni bagwi Sir Mebar Kumar no belai belai khe hambai. Tei je oro chwng tak video record khai tongmani train cholejak sing tongkha, train cholejak tongkha khe chini voice kaham khe kaya phano wngmagwi, khorang kaham khe kaliya phano wngmagwi. Haini bagwi Sir Mebar Kumar no belai belai khe. Khe hindi chini Tripura ni borok already tini Mumbai ni nijeni rajyo o ma phainai hinwi bwswk khusi jotono kisa phunukbayani. Jotono khusi, tini belai belai khusi, aswkni samaya chini borok, chini borok rok chwrai khonai, belai no chwng kosto khlaiwi khonai simi, mai mui chaya khlaiwi tini aswk khe khusi ni bagwi phailaikha oro.